Nyob zoo tus muam. Peb los nrog koj hais lub pliag tau. Koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi ne yog? Xyoo tshiab xyoo no puas lom zem rau koj thiab? Los los. Puas tau nrhiav tau tus hlub thiab? Yuav tau thiab los? Yog tias tsis nrhiav tsis tau no puas chim thiab, yog tias nrhiav tau no puas zoo siab? Koj puas kam qhia koj tus pab xov tooj rau cov phooj ywg uas tseem yuav saib nej yav tom ntej no na, koj qhia koj tus pab xov tooj. Koj tus pab xov tooj yog li cas ne yog? 0168345995. Zoo siab. Tom qab no yog tias muaj tus phooj ywg hu los nrog koj hais lus no ces nrog lawv hais lus thiab na. Zoo siab tso. Tus no yog peb tus muam ntxim hlub kawg tab sis nws kuj tias tsis tau muaj tus hlub kiag tseem yuav nrhiav tau no yeej tias nyiam no tuaj na, tuaj tham na ntawm lub zos teb na. Nyob zoo yog tus muam yog? Nyob zoo xyoo tshiab. Koj lub npe hu cas ne yog? Xeem dab tsi os? Xeem Lauj los? Kuj ntxim hlub kawg thiab peb tus ntxhais no, tiam sis tsis paub tias nws tau muaj tus hlub, koj tau muaj tus hlub na? Yuav luag muaj los? Puas xyoo tshiab no koj nrhiav tau tus hlub na los? Yuav luag tau los? Vam cia siab tias yog xyoo tshiab dhau lawm nej nrhiav tau tus hlub thiab yog? Yog tias nrhiav tau tus hlub no puas zoo siab thiab? Zoo los? Koj puas kam qhia koj tus lej xov tooj thiab nyob, chaw nyob na los? Koj tus xov tooj yog li cas ne yog? Hais lus Suav kuj tau. Peb nyob tom Nplog tuaj tsis tshua paub hais lus Hmoob, tsis tshua paub hais lus Suav. Hais lus Nyab Laj kuj tau. Koj tsis kam qhia los? Muaj ob peb tus npawg ib yam li nws kuj xav paub koj tus xov tooj thiab no, koj tsis kam qhia los? Koj tus Facebook yog li cas ne yog? Nkauj Hmoob no los? Nkauj Hmoob xeem dab tsi? Zoo siab yom, tus muam no yog ib tug muam zoo nkauj kawg tab sis nws tsis kam qhia xov tooj. Yog nej nyiam tiag no ces nws lub nick Face hu ua Nkauj Hmoob no, keb npam nrog nws thiab ua phooj ywg nrog nws hauv Facebook xwb. Thiab xeem dab tsi nyob twg tuaj? Tus muam no txaj muag plaws, xyoo tshiab no tseem txaj muag li no thiab. Qhia thiab yog? Xyoo tshiab no puas lom zem rau koj? Tsis lom li no. Puas chim siab? Ua cas chim no? Ntawd los? Yog li no, xav thov koj tus npawb xov tooj thiab koj puas kam qhia, yog tias lwm hnub muaj tej tus kwv los sis tej tus tij laug hu los no koj lus no, koj puas zoo siab? Qhia koj tus npawb xov tooj peb yog? Qhia mas. Los. Koj lub nick Face hu li cas? Tes av no los? Facebook hu cas no? Koj lub Facebook hu li cas ne? Tus muam no yog ib tug muam ntxim hlub tshaj tab sis nws me ntsis cuaj cuaj khaum qhia npe na. Leej twg hais tias txaus siab tham no yuav ib ob lub qhob noom cov qaj rau nws mam qhia na. Tus muam no ntxim hlub plaws, peb nyiam kawg tab sis nws muaj hluas nraug khib khib. Yog, tsis paub ua pob xav cas, thaum me me luaj no tau pom ib lub pob li. Tiag, nyob sab tom Nplog tuaj. Tiag. Ob hnub ib pom koj nyob hauv lub toj siab, nej cov hluas nraug thiab nej zoo li cas xwb? Zoo saib yog? Tsis kam qhia los tsis tu siab mas. Tus muam no yog ib tug muam ntxim hlub tshaj plaws, tiam sis nws tseem chim siab tias nws tau muab hluas nraug tab sis mas cov hluas nkauj zoo nkauj peb tias dag ntau. Lawv hlob sai sai xwb, thaum peb pom lawv tseem me aiv. Tib txhua hnub, ib no lawv zoo ua nyab kawg lawm. Yog tias nej cov npawg leej twg nyiam no tuaj na, hnov nws tias nws hu Kwm no tab tias puas yog, koj twb kam qhia npe kiag. Koj hu cas ne yog? Qhia Kwm no los? Xeem dab tsi os? Tus muam, koj xeem dab tsi? Txhob kuaj lawm. Tej laus mam qhib nej saib.